Halo abang-abang empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, su brek. Ili, keke, like, saha, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Gimana, Ing? Udah ada kemajuan belum tentang Bella? Belum, Mer. Abang aja belum WA gue nih. Ya udah, jangan sedih, Ing. Muka lu jelek banget, Ing, kalau lagi sedih. Udah kayak tepo bengkel kena air. Demek banget. Wah. Kayak muka lu cakep aja, Uk. Muka lu aja kayak sayur pucung, butek banget. Gek. Lah, yang penting udah laku, wo. Iyalah, laku terpaksa aja, sombong lu. Terpaksa ngapa? Bini lu terpaksa nikah sama lu. Daripada dia rugi banyak, mending dia rugi dikit. Gek. Apaan sih lu? Gak jelas banget bibir moa. Tompel kiong. Lah, jadinya orang lagi sedih, dia yang pada berantem. Orang mah ngapain kek? Biar ada hiburan. Hiburan apaan? Hiburan apaan aja dia, biar agak bete. Main PS2 aja yuk. Kita main bola. Kagak resep main PS kalau nggak main golmet. Mendingan kita mancing aja yuk. Lah, boleh tuh. Tapi dicari bini lu kagak lu kalau lu mancing. Soalnya kalau mancing bisa sampai sore kita. Udah slow, yang penting sogok dulu biar gua aman. Wah. Nyogok? Pakai apa nyogok ah? Pakai makanan lah. Kasih seblak telur sama ceker macan juga. Udah tunduk banget dia sama gua. Payah amat, tibang mau mancing doang kudu nyogok bini dulu. Iya kalau lagi megang duit. Lah kalau kagak, yang ada kagak jadi mancing. Banyak duit gua. Udah gua mau beli seblak dulu dah, biar gua bisa mancing. Ya udah buruan, keburu ikannya kenyang kalau kesiangan. 10 menit kelar. Ker. Wah, dari mana lu, Neng? Dari klinik, Mang. Periksa bini. Wah, lu punya burung murah ya, Mang? Yoi, keren kan? Tapi udah jadi belum suaranya? Tuh, mulain dah. Iya, nanya doang, mah. Awalnya nanya, ujung-ujungnya nawar dah. Pokoknya, mama lepas burungnya kalau sampai beli lagi. Wah, ketahuan. Berarti burung ayah mama lepas, bukan dimalingin ya? Maksud mama, kalau ayah beli burung, Bukan panik, udah ngaku aja sih. Mama lepas kan burung ayah. Lah, kok malah nuduh mama sih? Terus kalau emang mama yang lepas, ayah mau apa? Lah. Ngapa jadi berantem lu pada? Biarin. Maksud ayah, kalau emang mama lepas, kagak ngapa-ngapa. Asal jangan orang lain, mah. Alasan. Lah. Meng. Bini begitu mah, Meng, jangan dikalem. Laki main burung marah. Kalau main wadon kali wajar dia ngamuk sejadi-jadinya. Lah ini, laki tibang main burung romannya merongos baik. Kalau gue jadi lu mah, udah gue asro gini tuh ke jamban. Burung siapa itu, Bang? Bu, burung temen, Neng, nitip ke abang. Lah, emang orangnya kemana? Katanya sih lagi beli pisang buat empan. Kirain burung abang. Baru mau neng cekek. Buset, kagak lah. Neng, belanja apaan itu? Sarden baya sama kaki soang, Bang, buat makan ntar siang. Wow, amazing. Ya udah, Neng mau nyiangin bawang dulu. Untung aja otak gue langsung nemu alasan. Kalau kagak, abis deh burung gue dicekek sampai merem-melek. Taruh mana nih ya burung gue? Wah, gue nitip ke Cimeng aja kali ya. Buset dah, udah 30 menit belum balik juga. Uk. Kagak mau meleduk apa tompel lu? Udah pasti diomelin sama bininya ini dia. Makan tuh seblak. Wah, lu mau mancing di mana, Mang? Di empang lah, masa di warung Padang. Di aki-aki. Gue serius, Mang. Lu mau mancing di empang siapa? Empang siapa aja udah gue pancingin. Buset, kalau empangnya dipiarain gimana? Siapa suruh dipiarain? Orang mancing mah, bebas. Di mana ada ikan, di situ kita boleh mancing. Mancing di laut aja bebas, kagak ada yang ngomelin. Lah coba tuh. Kalau emang kan ada yang punya, Mang. Beda sama laut. Udah caranya punya Tuhan. Ayo Den, come on. Gastrot. Kita ngikut Mang Guden sama Mang Tolai aja nyoing. Daripada nungguin kau kagak diantar. Kagak, sesat Mang Goden. Ntar yang ada kita dicerampang sama yang punya empang lagi. Terus kemana ini kita? Biar lu kagak galau. Udah main tes aja daripada kagak. Oke gas kuy. Bentaran doang, Neng, kagak lama. Sumpah dah. Bilangnya nggak lama. Ntar mah kalau udah mancing, pura-pura lupa dah. Lah, kagak lah. Abang pakai alarm dah, biar ingat. Udah sih, diem aja di rumah. Sisa cuti Neng kan tinggal 2 hari lagi, Bang. Neng pengen hari-hari libur Neng full sama Abang. Iya, Abang paham. Tapi bentaran doang, Neng, kagak lama. Pilih mancing apa pilih Neng? Tuh, begitu dah. Kan udah abang beliin seblak telur nila itu sama ceker mercon. Masa abang kagak boleh mancing? Oh, jadi ceritanya beliin Neng seblak telur sama ceker mercon buat nyogok Neng gitu, biar abang bisa keluar mancing. Waduh, kagak Neng. Kagak kentut. Iya, dialah. Kayak bocah SD ketahuan bolos ini gua, dikuncin pintu. Hah? Nitip? Iya, Meng. Rumah gua sempit banget, Meng. Kalau gua taruh luar, yang ada dicolong orang ntar. Lu mau burung lu dicolong orang, apa mau dilepas sama bini gua yo? Buset, kagak enak dua-duanya itu mah. Makanya, gua juga sebenarnya pengen beli burung, Mang. Tapi gua bingung naruhnya di mana. Nah, gua punya otak. Gimana kalau kita nitip di rumah Jali? Mumpung dia masih tinggal sendiri, Meng. Wah, boleh tuh, Mang. Ayo deh.